Nyob zoo txug cov phooj ywg nej sawv qhov dlawg na. Hnub nuav kuv yuav lug pib kas xwm zaaj tshoob cob txheeb cawv na. Zaaj ua ntej hlo ces yog zaaj qhib tsoog na. Ntawm peb no ces peb ua 12 txheeb cawv os. Yog nyob zag ib lub zej lub zog ces cov txheeb cawv no ces tsis sib thooj ib yaam na. Le kws ntawm peb no ces muaj 12 txheeb os, ces kuv le mam has ib zaaj moog zuj zug ua kom txug txheeb cawv thib 12 na. Ces ntawm peb no ces peb muaj 12 txheeb cawv hom, ces kuv yuav ib ho laij me ntsis rau cov phooj ywg nej sawv qhov dlawg tas peb nim no peb muaj txheeb cawv dlaab tsi hom. Txheeb cawv thib ib qhib tsoog, ob poob plaag, peb dlaws khau, plaub txawv yeeb, tsib txawv tshuaj, ces rau txawv mo, xyaa ces qab tshuaj, yim ces qab mo, cuaj ces qab suav yaig, 10 ces ntaus dlaab tshoob, 11 ces pam thaaj, 12 ces tshaab thaaj. Kuv has ib tam kuv phoo ntawv no mas nws muaj 12 txheeb cawv hab 12 zaaj no, ho yog kuv tsis paub tas taam caj vam hab noj cas peb lub zog pab qhov mais no, kuv tsis paub tas puab ua txheeb cawv puas thooj ib yaam peb no na, kuv tsis paub os. Ces ntawm peb zog no ces ntawm kuv kawm na kuv tus xib fwb no ces muaj 12 txheeb hab muaj 12 zaaj li ib yaam taab kuv has no na. Ces zaaj no yog zaaj, kuv yuav pib has zaaj qhib tsoog ua ntej hlo, tab sis mas kuv yuav lug a thib npai txheej txheem txug kas xwm le naj thij me ntsis. Thaum kws yuav has zaaj qhib tsoog no ces xeeb kas xwm yuav has kom tub laub cawv kom thoob hlo so tsum, ces xeeb kas xwm yuav has kom mej koob coj puab xav phaj sav tsum saum qhov dlawg haus lub nyuag teem tsum los yog lub txheeb khob na kom puab txheeb khob seb puas muaj txhij muaj txhua. Ces kas xwm has rau mej koob ces mej koob yuav sawv ceeg coj, yog kuv ua mej koob ces kuv yuav sawv ceeg tsa yim hab kuv yuav coj hlo puab haus lub txheeb khob kom meej tso. Ces yog yuav ua mej koob ces yus sawv ceeg yus yog txaus nam txiv dlaab xeeb kas xwm kom peb ib nyuag haus lub teem tsum kom meej no es peb haus kom meej no. Ces rov qaab nyob qhov tsawg ces rov qaab sawv ceeg ces rov qaab cum yim ces rov qaab yog txaus nam txiv dlaab, puab laug yawg laug, puab laug yawg laug, puab nyaaj txiv kwj yij, nam ntxawm txiv ntxawm, tais laug tais hluas, nus tij nus npawg, kwv luag kwv luag, vauv phib laaj, xav phaj sav tsum saum qhov dlawg, xeeb kas xwm kom peb haus lub yuav teem tsum haus kom meej no ces saum qhov dlawg haus lub txheeb khob seb puas txhua, yog haus taag lawm ces rov qaab muab txawb, txawb ces xeeb kas xwm rov qaab has tub laub cawv, laub cawv moog kom txhua nrho. Ces zag no ces xeeb kas xwm kom tub laub cawv txhwb haus, ces tub laub cawv yuav txhwb has tas haus los haus, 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 tsis tau muaj ntxuag ces tsis has qhov ntxuag, tsis has haus los haus, haus los haus, ntxuag los ntxuag no mas tsis tau has li no, vim tas tsooj thib ib qhib tsoog tsis tau muaj ntxuag ces muaj cawv xwb ces has haus los haus, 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 haus los haus ces yog tub laub cawv has haus los haus, haus los haus, haus los haus no ces yog tsis tau dlhau lub tsooj thaum u ces yuav rov qaab has dlua ib lwm ntxiv, has lwj luaj ua kom moog kom thoob hlo tom tsooj thaum u, tshaab hlo thaum u le mas rov qaab ncig lug rau ntawm xeeb kas xwm ces le mas xeeb kas xwm teem tsum ces yus ua xeeb kas xwm ces yus tsum tsaiv yim ob tug tub laub cawv hab, yog ob tug tub laub cawv lug xwb ob tug tsum yim tas xeeb kas xwm teem tsum no ces yus ua xeeb kas xwm ces yus tsaiv yim ob tug hab ces ob tug ces yog yus le mws xaib hab mws qhuav le os ces ob tug nyob xoom khaaj xaib lab khaab qhuav, faam xaib faam qhuav khoom kas xwm le na ces txug thaum ob tug txhwb taag nrho lauj ces txhwb taag nrho ces xeeb kas xwm yuav sawv tsees tawg paaj tuaj rau meb nkawm txiv tuam mej koob lwm mej koob no ces tam sim no ces yuav lawv has zaaj qhib tsoog no na ces zaaj qhib tsoog ua pij ntsa lug has ces has li no: Chiv li yig thaj chi tuaj li tag, meb nkawm mej koob lwm mej zeeg. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog u tes, Xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej xws le luag, muab tsuj rau nyog tsuj, yoog yog lej lw xwv mim. Luag tej laug qog tsaag qog txus txuj, muab neev rau yog neev, yoog yog lej lw xwv mim. Luag tej laug qog tsaag qog kus peev. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog no tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej tsw xws le luag, muab tsuj rau tsw nyog tsuj, yoog tsw nyog lej lw xwv mim. Luag tej laug qog tsaag qog kus txuj, muab neev rau tsw nyog neev, yoog tsw yog lej lw xwv mim. Luag tej laug qog tsaag qog kus peev. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog u tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej xws le luag, ua nyog nkawm txawj nkag ntsug tuav taj. Tuaj qheb nyog lawm kuv nam kuv txwv meb tog no, rooj taag rooj tug tug ntsa yaj. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog u tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej xws le luag, ua nyog nkawm txawj nkag ntsug tuav tau. Tuaj qheb nyog lawm kuv nam kuv txwv, rooj taag rooj tug tug ntsha hlau. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog no tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej tsw xws le luag, ua tsw nyog nkawm txawj nkag ntsug tuav taj. Qheb tsw nyog lawm kuv nam kuv txwv tog no, rooj taag rooj tug tug ntsa nyaj. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog no tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej tsw xws le luag, ua tsw nyog nkawm txawj nkag ntsug tuav tau. Qheb tsw nyog lawm kuv nam kuv txwv tog no, rooj taag rooj tug tug ntsa hlau. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog u tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej xws le luag, muaj leej tub txhwb coj tub khai es tuaj txhoov txug lawm kuv nam kuv txwv tog no, tuaj kev taj moog kev dlaav. Nqug nyog lawm rooj zaag rooj zog tuaj ntsuab tsev, tuaj tog nyog lawm kuv nam kuv txwv tog no, txuj kev neej moog kev tsaav. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog u tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej xws le luag, muaj leej tub txhwb coj tub khai es tuaj txhoov txug lawm kuv nam kuv txwv tog no, txuj kev taj moog kev tug, nqug nyog lawm rooj zaag rooj zog tuaj ntsuab tsev es tuaj tog nyog lawm kuv nam kuv txwv tog no, txuj kev neej moog kev nug. Txug lawm kuv nam kuv txwv meb tog no tes xav li tsis yuav pw tshoob. Ua lub neej tsw xws le luag, muab lawm txuj kev neej, muab lawm txuj kev plaag moog kev pluag, tuaj lwv lawm txuj kev neej moog kev tsaav xwb no. Nis meb nkawm mej koob lwm mej zeeg zaaj no. Ces has npe ncag lug ces tsuas yog has xaus no xwb. Zaaj no yog zaaj qheb tsoog os. Kuv ib nyuag อธิบายเพิ่มเติม mus ntxiv hos. Ntawm peb no mas peb has zaaj qheb tsoog mas nws has tuab zaaj xwb mas nws qheb lawm ob saib os. Yog kws ua le kuv le ประสบการณ์ kuv mus ntsib lug tej qhov zej zog ntawm pob plab no na ces puab yuav has ob zaaj, tuab xeej cawv qheb tsoog kuas puab has ob zaaj, kuas puab has tuab zaaj xwb kuas puab muab coj mus ntxeev ua has ob zaaj, vim tas xoob ntsa tsooj saum qhov dlawg lug tsev ces puab has ib zaaj, ces no yog ib sab os. Ces xoob qheb qhov tsooj saum qhov dlawg lug tsev ces no ces puab has kws ib zaaj hab ces thauj kam tas puab qheb ob saab ces thauj kom vaj ib saab ces has ib zaaj, ces tuab xeej tsais qheb tsoog xwb ces puab has los ob zaaj. Nuav yog kuv le kws pas xaus kaas kws kuv pes ntsib lug muaj tej qos zej zej zog kws puab ua le nuav. Qos ntawm peb nuav mas peb has tuab zaaj has tuab zag xwb, ces peb qheb los ob saab lawm. Li nuav na, ces nuav yog kuv a thib npai kuv le pas xaus kaas pheej teeg ntxiv rua huv zaaj qheb tsoog. Ces kaav xwm zaaj qheb tsoog ua pes ntsav lug has ntawm kuv ces kuv tsuas yog has xaus li nuav xwb, ua tsaug ntau.